que se hace en pause es estar haciendo slime, así normal de la vida. Y uno te dice pause. Y por ejemplo, yo de repente le digo a mi hermana cuando está echando la cola fría, por ejemplo, está así normal de la vida, yo le digo pause y ella se va a tener que quedar quieta. Sí. Y cuando yo le diga play, ella tiene que parar. Así. ¿Entienden? Así que ¡vamos a comenzar! Ok, cada una va a ocupar sus cosas. Por ejemplo, yo voy a ocupar esta cola fría. Yo de esta. Y el Y el bórax mismo bórax. lo ocupamos las dos. Sí. Así que vamos a comenzar. Ya que el brillo yo lo voy a hacer. Le voy a hacer algo. Te lo abro. ¡Pause! No te pases. Casper, no me puedo mover. Ya, pero... Dime play. Fernanda, dime play. Ya no creo que se gaste toda la cola fría. Ay, claro, si queda caleta. Un poquito más. Pause. No me puedo decir tú. No, verdad. Ay, no le eché nada. No, pues no la apreté. Ya, pues Está en Fernanda. pausa. Y te voy a echar un poco de esto. No, ten cuidado. Ahí la lesa. Y ahí no. Oh, me echaste mucha. Mi slime va a ser grande y el de mi hermana no. No, yo le eché más que tú. Play. No podí. Sí, puede. ¡Pause! No. Play. Ya. No sé. Carfer, yo lo voy a hacer amarillo. Yo lo voy a hacer de este colorcito. Así que vamos a echarle el color a este. Pause. Mi hermana no sé qué le va a quedar muy... Le va a quedar muy amarillo. ¡Ya, Caro! ¿No? Échale un poquito más. Caro, no se va a gastar. Ya, Play. Play es en Johnson, una compañía familiar. Miren, le echó caliente. Yo le eché 2 gotitas. Pause. Así me doy ventaja, Carter. Play. Pause. Yo te dije primero. Carfer, Lo odio. quédense ahí. No, ¿qué más voy a hacer? No, mi azul. Ya, ahí no. Play. Te odio. Aquí está tu venganza. No podí. Pause. Carmen. Play. Me va a quedar verde. Ya a mí me va a quedar horrible, no sé de qué color me va a ¿Después lo quedar. mezclamos? Ya. Porque van a ser verdes los dos. Sí, van a ser verdes. Yo le quiero echar un poquito más de amarillo. No, yo le quiero echar un poquito más de azul. Que está bonito este colorcito. Ay. No, creo que es el mismo, mira. Pause. Ayuda. Y ahora le vamos a echar... Gracias, justo lo que le echamos amarillo. No te muevas. Y ahora... Ay, por lo que te dije que era. No, ahora play. Le quería echar un poquito más de azul para que quede más... Mira, recoge, se va a caer. Sí. ¡Pause! Ya. Carfer, quédense ahí. No, estúpida. Le voy a echar sangre artificial. Ya, un poco nomás. Ahí no. Ya ahora. Me va a quedar un No me negro. copié. Me va... Ay, me manché. Play. Pause. No me podí copiar. Pause. Igual te voy a copiar porque... Ay, porque si para que queden igual y para que lo Tiene que mezclemos. ocurrir tu idea. Ya. No, le voy a echar más de este. Ya. Son las galletas de la... Galleta. Gallinas, dije. Dijiste galleta. Ahora, ¿cuál le echaste? ¿Este? No. ¿Cuál le echaste? Pero ¿por qué me copiáis? No soy tramposa. Ay, me ya sí copié le todo el echaste. rato. Ya, después no te voy a copiar. Play and... Ya. Carfer está en...
Por la O igual se va a hacer, ¿cómo se llama? Verde del mismo, pero más oscuro. A ver el tuyo. El mío está quedando más verde claro. Me está quedando más oscuro. Le voy a echar un poquito de este. Pause. Ya te la dejé primero. Café, la dejé en pausa muy bien. Yo soy hermosa. Play. Pause. Esperen. No, Ahora le Café. vamos a echar papel. Ya no tanto. Por favor, te lo suplico. Papel. No, no, ya. Te odio. Papel. Ey, ay, no. Papel. Ya, pues. Play. Pause. Espérame, Café. Ver, Le vamos a echar más cola fría. qué rico, me estrella el profe tiene fome. Ya sé, pero me da lo mismo. Bueno, voy a tener una slime más grande que el tuyo. Ya no la gastes todo. Ahí está bien. Ya, Café, play. Ya ves. Yo al mío le voy a echar más. Ahora va a quedar más amarillito, menos mal. ¡Pause! Ya, a ver qué podemos No podía echar. hacerle ahora. Carfer, le vamos a echar champú. No, ya no me va a quedar el lime. No, Un poquito. no. Listo. Carfer, ok, fui a dejar el champú. ¡Play! Pause. No, No era broma. Ya no sé qué hacerte. échale más con la fría. No. Ya. Carfer, ahora yo le voy a echar mi borax. Nuestro borax. Se va. Ya nada más de pausa para que podamos hacerlo más rápido porque Café, ya no vamos a hacer más pause porque se nos va a no sé. acabar el tiempo. Sí, se nos- Porque este video puede durar solamente 12 minutos. sí, porque nosotros le pusimos que durara la gasolina. Así que les vamos a mostrar cuando ya esté más hecho. Carfer Carfer no se está haciendo, pero vamos a echarle todo el rato y vamos a revolver mucho rato. Carfer a lo mejor es la sangre de falsa porque, ¿cómo se llama? No es para nada de slime y es para Halloween, en verdad.